Ciao a tutti e benvenuti in questa gameplay è rimasto che avevo cacciato uno zinogre Apex e un malfumato che mi piaceva ma la sei la sua merita mentre dovevo cacciare un drabius Apex Ok, ho già mangiato appena è pronto il mio amico iniziamo Eccoci ragazzi, siamo pronti Let's go Allora, andiamo un po' Eccolo, c'è strunza Mamma si è stante Eccolo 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 Ok, ecolo Eccolo Weccolo Capp, cliccate Capp, cliccate , Capp, cliccate Ok, a starvi. E' già. Tanto, tanto, tanto. Non c'è tanto il pane, ma qua. Non dà uno santo. Non c'è tanto il pane. Perché adesso è sottovalido in bocca. Oh bah, jeje! Mami ah! Perfetto. E' da un'esercita. No, no, no. Questa cazzo non mi posso proprio fermare. No, cazzo. Mamma mia. Questa cazzo. Qua qua. Perfetto. Cazzo, aiuto. Cazzo. Tome, tome. Tome, tome. No cazzo. eh eh mamma cazzo cazzo tampare mamma mia aiuto bravissimo cazzo cazzo aia bastardo vai dai bastardo cazzo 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 Guarda, guarda, è andato su. Che cazzo c'è fai su? Domanda. Domanda. Ma vai a fare il tuo bastardo. Vieni gioco di me. Guarda che mi sto. Dio d'oglia. Ma cazzo dove avevo cercato. Madonna cos'era. Mamma mia. E niente. Andate. Vediamo che sono cazze. Ah, mamma mia, dito No, no, no bravo oddio poi mi sono prestato sulla sua zampa perché che voglia dovrei voler aggirle cazzo grande a te a staspezzito cazzo cazzo adesso bravo zucca cazzo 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 Siediško potremmo trovando. A bema che vanno qui. Kacca, ma bema. Tanno, tanno, tanno. Tanno, tanno. Ma che fanno un culo? Ma già cagano, ma tu fia? Dai, coglione! Dai, vieni qua! Dai, vieni qua! Dai, coglione! Dai! Mamma mia! Mamma mia! Dai, vieni qua! Perfetto! Mamma mia! Non credo ci sono calze! Vedo! Ok! Non credo ci sono calze! Non credo ci sono calze! Non credo ci sono calze! Rappeto! praise79! Non credo ci sono calze! Manni ribelli! Rappeto! Magma mia! Magma mia! Ok, dai stronzo? Dio che... Ma porco Dio C'è manco tempo di cavare dei coglioni Sceglia di... Dio cosa va là Ma tena resiste Bastardo, sono qua! Aspetta che non si muove! Bravissimo! Pensavo che mi colpisse! Madonna! Come cazzo ha fatto schivare questa? Buongiorno! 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 E' stato in zitto, coglione! Bravissimo! Buongiorno! Ok… Buongiorno! Thanks! E' strunza, bellissima pena Che boffe, la boffe E' strunza, bella, bella, bella E' strunza, bella, bella E' strunza, bella, bella, bella E' strunza, bella, bella E' strunza, bella, bella, bella E' strunza, bella, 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 bella E' strunza, bella, bella, bella Oh no Mamma mia Che bestia Ok E' strunza, bella, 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 bella E' strunza E' strunza E' strunza E' strunza, bella, bella, bella E' strunza, bella, bella E' strunza E' strunza Ahia Mamma mia Non manco di sapere Bravo Che sbrava Non si che si fa Non lo so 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 Allora Quanto cazzo cosa si muove? Porca puttana ragazzi non muore più Sto bastardo Non lo so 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 Perfetto Perfetto Non lo so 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 Allora, corteccia, osso mostruoso, sacca esplosiva, corteccia, osso mostruoso, sacca esplosiva, corteccia, pieta viverno, più, ammolito antico, sfarmatore più sei, ammolito consunto, artiglio, viverno, non mi serve, sfarmatore più sei, gioco ammolito non mi serve, ammolito antico, osso mostruoso, corteccia, carapaceo, pieta, viverno, zanetta. Ricavo più, ricarico più, cioè, ricavo più tre, ricarico più tre, vabbè, attacco ghiaccio, idrolasta più dieci, ma sì, che si stanno stati, stati, più tre, vabbè, riprevo tutto tre. Eh, vai, vai là, sembrano veramente interessanti con gli ammoliti. Regretta. Ehm, gesti, applaudi. Ehm, gesti, applaudi. Ehm, gesti, applaudi. Ehm, gesti, applaudi. Ehm, gesti, addressi, affecti, add solo, fate, trus, 여기, chi, whoam, rapidi. bene ragazzi quindi adesso non se ne andiamo a parlare qualcuno qua non online ma solo offline ok bene ragazzi guardate un po' un uvellino interessante bene ragazzi dopo questa grande vittoria questo è un plage qui e ci diamo alla prossima ciao a tutti